Harus menang mato. Kalo kemarin katong bermain itu laju. Apa bagus tuh? Suka, suka. Deko ada kaluar kapa e? Bos. Seng kana net. Lari sadiki. Ilallah, Mato lompat. Iyo, dia tar mau usaha. Dia seng mau usaha memang. Sudah, kalo Erwin seng mau, beta yang maso. Kalo Erwin seng mau maso, beta yang maso. Seng, pemain dua. Punya. Ion dua, Tosun. Tosun, Ion, Ion. Dia hari mulai ke perlu, sekarang su turun. Ih, seng. 570. Seng, seng. Seng, 570. Dari pertama kaluar memang seng, beta beli di Jakarta. Oh, beli Jakarta. Iya. Beta tanya, beta su 8,5. 8,5 sudah pertama. Ini mau satu ini. Ini enak. Sedikit kapal. Bola yang kemarin katong pake itu sebenarnya lebih bagus. Iya, enak. Dia buka kiri. Iya. Katong pake pukul satu saja. Oh, bola yang mana tuh, Korea? One. Itu lebih bagus. Cuma sedikit laju, sedikit. Seng bisa lai, bagitu bagus. Apa? Ini kan, ya apa? Ini tahan. Patah gampang. Etis, ngaran dia. Dia, dia satu bola saja. Kemarin itu kan main di hari Selasa tuh. Satu bola lagi. Bola saja. Saya bilang, "Ih, bola ini lebih bagus." Iya, enak kan pake bola ini. Iya. Kalau masalah laju, memang dia sedikit laju. Laju. Iya, katong kontrol saja, to. Ya, Bos? Hah? Oh, iya, Pak. Tapi masih atur deng itu kewalahan. Kita pake bola itu terus seng bisa pada kita bener banget. Iya, sih, Mas. Dia yang Penjamada. Penjamada itu kan. Bagus e. Mat ni cuma dia tua saja. Dia kalo dapa partner bagus, oh, sapa sa dia lawan. Abis ini katong dua, Bang, cari lawan. Masih bisa tadi pake bola. Dia sih bisa. Baru pukul dua kali dia langsung mengangkat. Bola lagi. Bola di, kita biasa ini. Kenapa bola ini sesuai dengan karakter, Mat? Tapi kan beta su datang pertama, beta mau jang lai. Rani ja yang masuk. Karena kalau pake bola yang tadi, takut menambah. Nantinya pasti malah marah Radi sadiki. Marah dia. Marah dia. Lembut. Ah, beta pung partner su datang. Se pung partner tu ada sana, Edi, sapa? Rijal. Iyo, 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 iyo. Lawan Mito jua, lawan Mito. Taro. Enak. Enak, enak bagaimana ini? Seng enak skali, enak skali bola. Seng bisa. Seng bisa. Kecuali patah ujungnya bisa. Patah ujung sa, patah ujung. Patah ujung sadiki sa, dia lari agak lambat. Ya iyalah, di situ cuma dia punya yang di bagian bawahnya itu plastik. Plastik samua. Yang bikin dia seng gampang patah. Iya. Batas bagus. Eh, pisang e. Sapa ni? Beta mo bali pisang Batu Merah, beta tobat. Kita cari samua, orang main sempor samua. Iya, dong taru di belakang itu, itu paling banya ini. Dong ada obat di Mulyadi, memang itu khusus par kasi masak buah-buahan. Oh, kalo mau. Tapi kalo pisang seng, barang terlindungi to. Sama saja. Seng, maksudnya kan, dia masalahnya aturan pakainya di situ, to. Aturan pakainya di situ bilang, harusnya yang satu, dong bikin tiga. Jadi barang capat masa. Namanya orang bajual. Mana mati? Rani kasi bola paling. Sabar saja. Yang penting maeng karingat. Iyo. Asal jang stenga mati macam itu. Kenapa? Asal jang stenga mati macam itu saja. Menang sengsara, kalah apalagi. Oke, langsung kita bergerak sampai mau mampus, mau kayak menghajam di, mau. Ah! Dia sini tuh bangsa. Seng mau bagaimana? Ya Allah, itu seng bawa itu muka. Lu lagi. Ai, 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 tiga. Ai, ai. Pinjam satu jua. Iya, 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 sudah. Hah? Iyo. Orang beta su taru akang tadi di samping. Beta tadi baru pi ambe ini, kos kaki. Ini toh rajin drop shot saja. Bola ini kan rajin drop shot saja, iyo. Iya, lebe bae itu, lebe bagus. Ya, kan di WA dulu, HP. WA grup ini, yang tadi, WA grup. Pas masuk tadi, baru pas masuk di grup. Yang Mas Yanto tuh. Iya. Assalamualaikum. Gimana, tidak masuk kantor? Iya. Itu pun dipake lagi. Beta beli sepatu yang warna putih. Iya. Oh iya, seri 2. Beta beli Li-Ning Sonic. Itu bukan Tai Tzu-Yung yang pake. Oh, dia pake yang ini. Seri lain, seri baru. P9300, buset. Beta beli, beta su kasi uang, beli Sonic Boom. 1,5 juta. Beta pikir-pikir akang jang sampe beta pake salah, beta bos. Sudah beta makang, tambah 200 ribu lah. Ambil akang ni, itu jua. Oh, iya sudah. Tegas, dia pung posisinya ini. Bapak e. Ini, jam 2 nih. Radi kalo seng dapa tembak, seng bisa mundur. Gino itu, masa orang ada main di kincing. Kan talalu lucu lai. Kan gaya-gaya lai. Tenang. Masih. Masih 87 saja mo. Tadi makang es krim banya saja. Manis sih. Oh, capat katong mo maeng lai. Woi, ini pemain muda. Bro. Iyo, iyo, iyo. Jang bataria e. Masih di sebelah berapa? 10 kan? Menang nasib saya kalau pasangan kan.